Rev. Father Severino Twinomugisha okugamba ebi yaaba ayebembeire omukoro gw'okwesiima ahabw'okukora gye ebigyezo bya siniya ya kana ahabw'omwaka oguhweire ah'eishomero erya Saint Paul Senior Secondary School erikushangwa omuri Bukinda. Omukoro gw'okwesiima gwakorerwa ahari Great Lakes Regional Museum omu disiturikiti eya Ntungamo. Eishomero eri rikatunga abaana 61 omu idaara ry'okubanza kandi 73 baizire omu idaara erya kabiri. Waaba otaine disipuriini nainga orikukora ekintu ekihikire omu bwire buhikire omu mwanya oguhikire, torikubaasa kuhika. N'ahabw'ekyo ni kirungi omanye ngu waareeba amagara gaawe waagakwata kurungi, okareeba ediini yaawe nainga ebi orikukora orikukora ebihikire, okareeba nooreeba waahika. Attitude that determines altitude. What is your attitude towards biology? What is your attitude towards physics? Babeegi abaakozire gye baagiraho okwesiima. Ekyatumire twasinga n'enshonga haihi nk'ina ninga ishatu. Eky'okubanza, prayers. Titurakwataganise na ba masita baitu na n'abazaire tukaba tutakazi kubona. Omuganda nkaaga, abeegi omu disiturikiti ya Bushenyi barabwirwe kumanya enaku yaabo n'embeera ei abazaire baabo barikurabamu baaza kutunga ebishare eby'eishomero. Ongeza tena! Mubanze ebindi byona eby'okushwerwa, eby'okukora mubite ahansi, mukaze ekitabo kyanyu. Ku oraheze kukikaza, ninza kukushanga omu ofiisi ya, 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 ya Uganda, ori headmistress. Ebi byona bigambirwe nyomwebazyo aha ishomero erya Rubingo Senior Secondary School eririkushangwa omuri Rwentuuha obu Kirenzi Clayford abaire natwarayo obuhwezi bwa siminti okutandaaza ebibiina ebi abeegi barikushomeramu ebitakahwaga. Promoting. By the way, egi niyo season. Eza twashanga baine challenge, amaizi nibagaiha hare, okugakonekitinga ahu bakuteekyera, okugakonekitinga omu ishomero ahabwa sanitation. Twagira ngu itwe nka bamwe aha bakunda entunguuka, nyowe nayeyama okubareetera amaizi aga Rwecunda okugabahikiza omu ishomero na taapu zaago byona bihweire. Babeegi abarikuruga omu maka ag'ahansi bashabirwe okugira amatsiko. Ahabw'okuba twine challenges nyingi ahabw'okugira ngu eishomero ririyo niritandika. Oshanga titwine mishahara y'abashomesa, oshanga ebyokurya ni bikye ahabw'okugira ngu abaana bakiri bakye kandi tibakubaasa kuheereza ebintu byona ebyakubaasisa eishomero ryona. I've been studying in classes with dust, with dust and I really thank him at the school for, for giving us what he has given us. We have been facing certain situations of which they have not been good, but God has helped us to receive someone who had brought us cement. Omwaka oguhweire, eishomero rya Rubingo Senior Secondary School rikashutamisa abeegi mwenda bonka omu bigyezo bya siniya ya kana kandi bashatu bakaizira omu idaara ry'okubanza reero mukaaga baizira omu idaara erya kabiri. Gashakwa Job Namanya na Mike Atwakiire. Mwine eby'okwombeka.